Merhaba silah severler. Bugün Max Silah Sanayi ailesi olarak Beretta F81 kullanan bir müşterimizin tabancasını restore yaptık. Restoremizde parçalarımız Rose Gold Titanium, bakır görünüm veriyor. Alt üst gövdemiz siyah serikot kaplama. Kabzemiz Mag Grips adı altında ürettiğimiz mat plexi kabze, üzerine bakır logo işlendi. Uyumlu olsun diye. Müşterimize iyi günlerde kullanması dileğiyle diyor. Takip ve beğenilerinizi bekliyoruz.